Kardom, neli channel kelangver atum aphan chorolo. Nanglitum nangkelangpi, nangcherpi lapen like nangkipi apot nanglitum along ta anse Arnam ahirjume padolonang. Lapen kevang kelang apor tame nangcherap chitudun bompo pusi neli chethelo. Lapen share, like tame nanglitum pibompo pusi neli chethelo. Lapen pini lethos tame eson alam chethanponlonang. Lake akaprek thangta kali, Karbi, ilitum Karbi atum angbong itum lam kipu ahormu, lam ki kosonsi monit along dokok tila, laso alam ilitum pini chethanponlonang. Lasi dak kechethan along kechokche kelele do-an ke lake, kethek kere kachini atum manpeng atum dopiklang, lasi nanglitum ning oi-ilo lapen nangdiyapo pusi ning chethelo. Tangte a video le pangchengponlonang. Lam ki lake maju akai le pirthe vang ta do. Lapen nangli dhormo amonit pusitame lam ki kedo. Lapen nangli korjang risomar, sarmar, sarpimar, sarbura tahai, seta nangliphan lam ki kedo. Nangli dukvok tahai, plang-o tahai, nangli sakuri do tahai, khitiyok ne tahai, seta nangliphan, neliphan lam ki kedo. Pi apotsi itum lam kipu ahormu dokok anuttin along ta. Lasi lam kipu ahormu ke lake ilitum jasemet lam kachingki kachethan along pensi kacheman. Lasi nangliphan mat ne jongsi, nangli ingno le nangsorsa si, ha bahera, nangli charjong le pin adim pen nangsorsa sitame, laso alamthe ke bang along lam un-elo, lake ili alongsi vangvekpo. Athema lango gari a-engine va silencer amsi ketet atovar. Dei, itum gari start lo bote latum nahok ta tet athai bidol latum la. Konama amsi ketet athai si tetpo, bayang chule thai ta kethai adim si thai nangpo. Thik lason athaksi ilitum monit aphan komat ma kasorsa, laso alam ke lake hadak si dampo. Halaso amonit aphansi sorsa do tangte hala alongsi lang, mane le damvekpo lake. Lasi majok along sitame lam kipu ahormu abangke dokrailo lapen do-etlo. Lasi means abangke lahenlo, monit atum chesorsa ret nangji pu abang lahenlo. Itum Karbi along ke iti menchu lam kipu ta do, arloso lam kipu ta do, longle pilang lam kipu ta do. Do, ta hala kethe, thedung thedung alam ki do. Pulo tangte ilitum lam kiso, ingti menchu lam ki dei. Ingti menchu lam ki ke nangli menchu mane hem chang nangpo, ingti mane hem chang nangpo. Anke ahemphu adung pen ke ave, pulo tangte, o, ave te ave detlo, pu sedak pen ke nangchetrek joi vangji ko. Seta laso amonit anut kaprek along kedamthu abang kosonlo kethan nangji. Chohang damnang, lang ta dorverve ke si puji mati. Alang dorverve. Alang ta mo nangchang he ta jokje ilong ta. Alang ta lang iburve. Yo, lasonpo, anke nangli along komatsi nanghang ma, nangliphansi nangpanong lok si halaso amonit ke nangsorsaji. Pote laso alam ke anut kaprek along damdelo ke nangli alongsi vangvekpo. Pulo tangte hor kedang ason lam kipu ahormu ke, mane ajak ingkloi pensi dodo mati lake dei. Kachingrum aja, mane ta sorsa chomchom, nangli along nangkevang chom, mane ta sorsa chomchom, nangkevang chom, alam abangsi do-o pamo ke lam ki the-o tangho. Itum lam ki asi chakri ni, dei. Lasonlo. Nangli ingno mesen tahai, ne ingno mesen tahai, kaprek kaprek angno mesen tahai. Seta nangli pen akaprek along damlo pulo tangte, laso amonit nangliphan nangsorsa alam ithe bak ke, dak nangli damvek pu the-o seta. Ta ithe vet seta nangliphansi nangsorsalo apot lake nangli alongsi dokokpo. Lalo. Asap sovet nangsorsa, lamthe isivet nangsorsa sitame nangli alongsi dokokpo lake. Laso apotsi lam kipu ahormu ke lake, nangli nangraji me-o tahai, nangli actor actress tahai, nangli singer tahai, nangli sakuri thedung tahai, nangli arleng kethe tahai, nangli arlengso tahai, nangkopi tahai. Seta lake ilitum monit atum lam keningje pen puthap puphru monit aphan abang ave do nangcharjun longle pu ma hedi, itum ning hangli puthap puphru atum dodo mati dei, ington tap ington phru, ne thap ne phru atum dodo. Anke lahai apotsi lam ki abangke cheman-idet titi. Te hala ha kedamtang along video ra pulo, hala thekere pu abang lake kelo aja lo labangke. Itum lahai aphan abang siksak-pik. Ilitum akhei along un-an ke pavedet si kemeji. Laso video abang la monit aphan kasorsa ron nai nai atum along pale non, pabuji nang, pa-share lonang. Rat atum ta monit keme pado lonang, mo asomar ke monit kethe, monit keme pacheman lonang. Athe monit aphan kesorsa lake itum keme-o asai kali, keme-o akam kali. Ili methang aphan ta heno, lapen bang aphan ta heno. La kasorsa pu abang ta. Kenang keningje si la ingho pen ningje loklok chot. Seta laso alam hedi, lake hadak si damvek pu. Jasemet phone kache-call, example, nangli laso contact call te, halaso nangli komat aphansi call ma hala aphansi le damdam ke di. Thik lason thaksi lata, nangli komat aphansi nangli ning ke-oi hoi do ma, komat aphansi nangli pasilur tur pen ke kipu mir ma. Halaso amonit along ke le dap puang ke nangliphan inutvet le nangpuji kali. Ili jirpo ajirpi edon arap atum dopik. Halatum ta mantu neke ephan nangsorsa tahai po. Anke laso si chingrum upo. Anke labang isi reng-ak ason chemandet po ta lam ki. Anke la reng-ak ason chemandet pote anke monit atum sungpo, sunglo pote anke ri arnam aphan chiri-o gilo, arnam aphan, jasemet monit kepasung monit along ke arnam nangkerap ponde pote itum aphan kosonsi itum chepamit thek lo. Lalo. Lasi monit aphan kasorsa, lam, kanglit kangthek, kiputhap, kipupu, kangton, lahaihui dodo. Itum relationship atum ta dodo, ajak atum ke la aning kechang sidok atum ta, aning kanglo te chington redet atum ta do, aning kechang kidok bom atum ta, bala hem te chupu chetang atum ta me, apiso aphan, apenan aphan me, ington redet atum ta do, lasi lason amei kalidet ni lapen. Chuhai un chitlo pu aphan te hedi, monit atum pu redet atum ta do. Lalo. Lasi lahai abang ke lam ki, lam ahormu ke lake, ili ta reng-ak, pusi laso alam nangli apatai sorsa chuong te, laso monit kesung, keso abang do chukok pu. Lasi nanglitum chipuji alam same, ri met ilitum chethek prong pusi chipu nangpo, anke kai ateng, mane, chemi thu nangpo jo. Te keng monit ta thai menmen amat ke, aning kechipi me pen pote. Ta la banghini angbong ta kachepamiji aphan nang bor-i nangpo. Jehetu pini pini alam hedi longlo pote, ining oi lak ko ingking tungtedet dodo monit aphan. Te lason kangkiji pote kosonlo itum keklem nangpo. Mane la banghini angbong pen inutbak lamthe si ingkilo pote la mane ba thaktheret hedi dodo. Lasi lason abang thak undet nangpo, athe abang nang request mate reply abang aning kachiri pen nangkangki ke thak undet nangpo. Anke lasonsi chemi pon chet chet po, kai ateng chemi thudet. Ta nangli bang lamthe si nangkangki ahut ta nangli abang ke pumat thakthedet pote lake. Mo akaprek nangli lamthe si ta ingki thudet pote lake, ining abang chiso bompo. Lasi lahai ahormu itum Karbi along, itum methang khei isivet along abang ke chepang-ar nangpo. Kalite itum akhei paphrang dun thekthedetpo, chingthur dun thekthedetpo, la lam ki abang kasorsa pen chot ta duk-ivok atum ta do. Jo, lapulo. Lasi nangli ajar son cheman non sitame lapulo, ilitum la kangton kangthi, kasorsa morsa abang ke ilitum jasemet ington nangpo, lalo program ke ilitum akhei sitame bang khei son thak paphrang. Lasi nanglitum labangso channel aphan kelang kenglang pute nanglitum share non, neli bangso video aphan ma ke vansi ingtonkokpo, mo comments along nanglitum kopine kenangsot dak kechokche kelele bai comments along pachini non, ilitum ning choi nangne, bidi sore abang ke chipi thubom lonang, anuttin ta arnam aso saide pusi ilitum kechok kechokche ke kadokave ta dopo. Lasi ning chethelo nanglitum labangso video lang pen nanglitum sitame, monit aphan kangton lapen kiputhot, kiputhap, kiputhu abang ke ingtonpo pusi ning chethelo. Kardom.